Tuni dan di kati uvin. Ka pu commander pu hung hung tai. Tai. Pung 5, pung 6 hung lhing kon. Ta i u mu ta na. Ka ti ya. Ka mono, ka mono ti. Ka thu ka sei ni. Pai te hung lhing nai pon. Aga kinga kholoi. Bus pu le Ngul. Pu Khai nan ba pan ha. Mahajon pu. Jinu. Tho ya. Tho lo khu. Na sa mo mo te. Mo san de. Hung loi, hung loi, ben na sat de. Kan nem pa tu, phone kui, phone de. Pi na ti ham. Kam nim se se piam nan lai kit ni. Ai ta. Ti bunga, di ma na phal lam kita na pi. Ka chim du tai. Nong cha hung tai. Tuni hi vang kan vat kit diu dan hi. Jan hi la ka man jou tapoi. Lou thei lou a tuni hi kong kigot doh kit hoi tai. Kei kan video ve ding ni kiti mu. Pathen lungsetna chang uvin. Tun cholona a kona Pathen damna eipeh uva. Tuni Sunday, Palm Sunday hi jong le, jan hi ka thil taona sangin, len hi jong le, neo khat jong kisuh dih le, tun le, tuni a aban jom thei ding hoi jong le. Jong leiset hi jeh in Pathen koma, tuni kimanchahna diuva. Pathen koma keima kan tena taona hi. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna gangtah ka chan uvin. Tujan, ka jan choldonna mithi melphu a, hinkho ka manna uva nangma in nei vengtu uvin, ka mukhah lou nikho loupi tah nei musah uva khovah hoi tah nei na anga ka taovin. Chuteng le Pakai hatlo le sang jong le, nangma na pan louva le keiho chihna thepna hatna vanga, imacha lolhing ding umlou ding Pathen nangma in nei angat kit uvin lang, Pakai phatthei nei boh uvin tin. Ka thal ho ahin keiho jouse hin na khut a hung kilhang dan a phatthei boh ngaicha. Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Ais, kipatna kan kisim chai uva. Tua hi kong kaltou tai. Aloi te ho. Ko pu. Khan diu ta. A jui diu lang chi diu. Kyo khal diu. Na ta me pu. La ka chi phei diu na. Anung khul lung ka ting na. Kang chan toi lung ka ting, nung khul lung ka ting. Banga ka kal lo diu na. Lai jang a hot ka kidalhah diu chu. Ano pu kyo ta. Set number 1. Sagol buh lui. A buh lui na. Lai na sit su. A lui te te na. Na sit. Guys. Ana pen ka hin. Lai thing ka toi. Kei chungnung pen ka hin. Kigol doh kit tai. Ajui hon, akilhep lelen, kajui thei tin pung 8 val ta. Hung sohdoh mong mong ka gilkel behseh na buhhing kakipoh chu. Chini toh. Kakisuh a kaneh. Gil jong kel tai in soh kit. Thing chunga tou, thing chunga tou le. Thing chunga katou. Katou a an kaneh neh le. Khatvei kan sudoh kit uve ti phat a. An kaneh kangah lai kalhaidoh gangchal. Katin na thingphung a hi. Kathah ding kit e. Hoilang hung soh dai pi ti jam kisei thei poi. An jui kit diu hin. Vang na veu ti o. Kei la katou. Kei na pen kahin. Loi ho sese noi lang kituh gol lhau. Ka imut soh behseh na khuiva kakibeh sa e. Khuiva. Khuiva. Jan ka tan. Na, na. Khuiva kakibeh sa e. Ka imut soh behseh ka lunga. Kitam. Hung sohdoh mong mong ta hih ve. Hung sohdoh va tou tai tin hung sohdoh mong mong ta poi. Ani ahung suhna chu. Hitilai chu amu a hi, kile hi lha hai ti ham ka hol mo. Mi anung abon cha kei anung hi jeng na. Agi nau, a e tha nau. Tia chu anunga kijui thei lou, anai a kajui u ya. Cha ka hol mo chu, upai um talou. Ka lalva pha va, kan vai phei va ka hung doh. Keini na pen kei hon ja, chung na ka um hon nalai hon. Nu Lalboi toh. Amai jong pha mai hi e. Khulanga chu chomkhat chu ka nga na. Lang a umna lang kan pha kit va vang cha cha pa. Pon ho jong alhung kei kei a goi jeng. Chomkhat cha cha ni. Hol doh tho. Ka het lou chu. Jing langa dinga hi koi ngap diu tam ka ti ta. I kigun khel u chu an pu ding la um le. Sit um tah mai in sa kikap chu ka hol doh jou tapouve. Pai um tapou. Ni chang don dol lou, an chang ning bu lou jal. A no um jal da ka lou. Tuni nung na mu lou lai. I man sa na vial lou, ni ka pen pen hi nga he. Ke jana pa. Ki har thong na thing ke pang le ka. Hello guys, tuni sa ka dal kit in chu. Mangse um tan kan mu jou tapouve. Ahivangin athi ding vang hi ginchat ahi. Nai jong kikho tho jingin. Tujan a mutna agina kasuhdoh lou lou jeh in. Chang alit le pon da ahile nai put talou. Achu kaholdoh jou lou ahitai. Sa vang chu lal mumu lhai talou pon la jong kang kang a kihe le le thoi tan. Vang keiho an ne lou a kachiu le ma. Kagil u kil behseh na kan mo da lou. Kamu ong su ahitai. Bei lou du kha. Pai poi o. Pai. Ui. Ka kipah uve hepa, pate na lungset in chan uvin, jingkah a in mun a kona kahung kalson doh uva, nap na henga katam doh kathum na ho, nangma nei salpi jal uvin, gam a Pakai hitobanga chu gamlah thingnoiya kahung kimanchah nauva jong, isuhkhana kitohkhana um le hela damsel a, in mun jon thei kit dinga hinkho damna neipe jing kakipah na min kathangvah in ahi. Atu in mun kajot koma na panpina ngailu uva hin jing ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Sei dim lou, chi du ta. Lou sisi kha ka kap doh te. Sa kap lou ho. Ajui doh jou lou e kapa. Upai nei lou e. Saphu jui doh vang, sagolpi jui doh jou lou e. Commander pa ipi nagel a? Chan lou diu mai na. Ngi. Man jing le dau le vet kit lou diu le. Kit lou chu. Pi le, na ding chan hin chai tai diu na. Pa em poi. So na. Thangtom thui. Tuni nikho vang kisei ro pon te ong. Nikho pha.